En pleine canicule, elle entend un bruit bizarre et explose de rire en entrant dans son salon. Une scène inoubliable. L'été est chaud au lac Dalla, au Texas, et la priorité de tous est de rester au frais. Alors que la plupart se sont tournés vers la climatisation ou se sont tenus devant le frigo, un chien nommé Baloo a trouvé une façon bien plus créative de combattre la chaleur, l'arroseur automatique. Depuis que le border collie de 5 mois a rejoint la famille de Karaoor, le jeune chien s'est révélé aussi maladroit et amusant que son homonyme du livre de la jungle, mais cette attitude peut aussi lui causer de sérieux problèmes. Une idée cocasse pour se rafraîchir. Kara était en train de lire dans sa chambre un matin le mois dernier quand elle a entendu cogner. Au début, elle n'a pas spécialement prêté attention à tout ça, avec 5 chiens dans la maison, elle s'est habituée à un certain niveau d'excitation. Mais comme Baloo n'arrêtait pas d'aboyer, elle décida d'aller jeter un cil. Mais rien ne pouvait la préparer à ce qu'elle allait découvrir. Lorsque je suis entrée dans mon salon, j'étais sous le choc de découvrir au beau milieu l'arroseur, en train d'arroser tous mes meubles. Avant de jeter l'arroseur dehors, Kara décide de prendre quelques photos en souvenir. Pendant les quelques minutes où l'arroseur a été dans le salon, il a eu le temps de mouiller le canapé, la table, la télévision, les lampes et même les albums photos. Il faudra plusieurs heures à Kara pour parvenir à retirer toute l'eau présente dans son salon. Quant à Baloo, il est plus amoureux que jamais des arroseurs et passe son temps à courir dedans quand ils sont en marche ou à rester à côté. Une belle histoire d'amour rafraîchissante à souhait.